Fellow Sierra Leoneans, dis na Alhaji Mohammed Warisay, a democracy activist. Fellow Sierra Leoneans, today I feel compelled again. I feel compelled, I feel obliged again fɔ kam ɛn kam tɔk to wi ɔl. Una jɔyn mi in dis diskɔshɔn. Una bi peshɛnt as a de diskɔs dɛn impɔtant ishu dɛn ya we gɛt fɔ du wit electoral justice na Sierra Leone. Na tu ki tin dɛn a want fɔ put into dis ɔdio ɛn mek am klia to di pipul ɔf Sierra Leone ɛn set di rɛkɔd stret. Wan ɔf dɛn ishu dɛn de gɛt fɔ du wit di stabilization force we de kam. A wan lɛ pipul dɛn stɔp fɔ kɔl am ECOMOG. We wi de kɔl am ECOMOG, fɔ mi, i reminiscent ɔ i de rimaynd wi ɔf da kayn past we wi nɔ want fɔ si egen na wi kɔntri. However, Maada Bio na in rispɔnsibul fɔ lɛ wi rimaynd wisɛf egen ɔf di wɔ tɛm na Sierra Leone. Maada Bio na in rispɔnsibul. Maada Bio ɛn pipul dɛn we disayd fɔ go agens di wil ɔf di pipul ɔf Sierra Leone, na dɛn fɔ tek rispɔnsibiliti ɔf dat, fɔ kam rimaynd di pipul dɛn egen abawt di wɔ we bin apin na Sierra Leone, we wi fɛt fɔ 11 ia, we sɔm ɔf una ɛn sɔm ɔf wi bin yɔŋ. Dɛn fɔ tek dayrɛkt rispɔnsibiliti fɔ dat. So mi, a nɔ want lɛ una de kɔl am ECOMOG, ECOMOG, ECOMOG. Di nem we dɛn gi am na Stabilization Force ɔ ECOMIL. So lɛ wi de kɔl am da nem de so dat wi nɔ go rimaynd wisɛf ɔf da dak past. A wan tɔk abawt di ECOMOG ɛn di plan we Maada Bio dɛn dɔn put in ples. Also very significant, a wan tɔk abawt di stetmɛnt dɛn we Dr. Richard Konteh go mek na wi yad. By the way, a wan lɛ una ɔndastand se Dr. Richard Konteh na mi frɛn. A dɔn tɔk wit am so many times. A bin de fala am during the elections. Bɔt a shocked abawt satin stetmɛnt dɛn we i mek na wi yad. A shocked abawt satin tin dɛn we i se, we a want fɔ drɔ una atɛnshɔn to. Ɛn lɛ wi sɛt di rɛkɔd stret. Bikɔs i impɔtant, yu no, i impɔtant we dɛn wi big wan dɛn ya de tɔk, dɛn wi ɛdyuketɛd pipul dɛn ya de tɔk. I gud fɔ lɛ wi de drɔ una atɛnshɔn, bikɔs na we dɛn bukman dɛn ya tɔk, na di tɛm wi de sidɔm ɛn analayz di tɔk ɛn nɔt jɔs lɛf am de, bɔt wi disayd se wi fɔ ɔlso sɛt di rɛkɔd stret. Wi fɔ ɔlso mek lɛ una ɔndastand wetin dɛn tɔk abawt wetin dɛn nɔ bring awt. Lɛ una ɔndastand wetin dɛn tɔk abawt wetin dɛn nɔ bring awt in that particular presentation or that particular discussion or that particular, yu ɔndastand? Simply put, fɔ lɛ una ɔndastand di minin ɔf dɛn stetmɛnt dɛn. Na ɛdyuketɛd pipul dɛn, they are learned people. So, ɛn learned pipul dɛn, ɛnitin we dɛn de kam awt fɔ kam se, pipul we dɔn gɛt professorship, pipul we dɔn gɛt, we na dɔktɔ dɛn, ɛnitin we dɛn de kam awt fɔ kam se, i difrɛn frɔm wi we de tɔk ordinarily. Dɛn de kalkyulet am, dɛn de plan am, dɛn de risach am, dɛn de du ɔl, dɛn de krɔs ɔl di T's, dɛn dɔt ɔl di I's bifo dɛn kam awt fɔ kam tɔk. So dɛn de kalkyulet am wɛl. So wi fɔ kam tɔk bɔt Dr. Richard Konteh in diskɔshɔn we go gɛt na wi yad. A gɛt fɔ ple pat ɔf am. Dɛn a go mek a rispɔns ɛn dɛn a go mek mi yon analisis. I lɛf to una. Yu si, na in mek mi lɛk dimɔkrasi. If only and only if Maada Bio bin dɔn alaw ɔda pipul dɛn fɔ tɔk na Salon frili, lɛk aw i bin apin ɔnda Tejan Kabbah, lɛk aw i bin apin ɔnda Ernest Koroma, i fɔ bin dɔn swit, i fɔ bin nays, i bin so kul. Wach wetin de apin na Amɛrika naw. Ɛvri de, ɛvri nɛt, ɛvri mɔnin, ɛnitɛm we yu opin tɛlivishɔn, redio, diskɔshɔn de go ɔn. Dɛn ɔlwez de tɔk am se di dimɔkrasi nɔ pafɛkt, bɔt wetin na di gud tin? They are discussing, they are talking about it. A wish wi bin gɛt da kayn tin de kɔntinyu na Sierra Leone. If Maada Bio bin biliv insɛf so mɔch, i fɔ jɔs alaw diskɔshɔn. Walesi grap na mɔnin, i go na SLBC. Walesi grap na mɔnin, i go na 98.1, i go na AYV. Jɔs alaw di flo ɔf diskɔshɔn, wɛda agens yu ɔ fɔ yu. Jɔs alaw diskɔshɔn. That is democracy. Dat na part and parcel of democracy. So a lɛk we dɛn ɛdyuketɛd pipul ya de kam fɔ kam lɛkchɔ wi, fɔ kam tɔk to wi. Bɔt wisɛf, wi gɛt rayt fɔ mek analisis ɔf dɛn stetmɛnt dɛn ɛn dɛn sɛt di rɛkɔd stret based on aw wi sabi am. Lɛ wi tɔk first of all about di stabilization force we de kam. ECOMIL ɔ ECOMIL, sɔntin lɛk da wan de. Lɛ wi tɔk fɔs bɔt dɛn. Sierra Leoneans, wi bin dɔn de tɔk am smɔl smɔl, bɔt a tink se i dɔn de kam to fruition. Wi lisin an audio ɔ vidio we no less a person than a colonel na di Sierra Leonean Army, we na Hassan Kumba, Colonel Hassan Kumba. Ɔlso na mi frɛn, yu no, ever since we were young, a no Hassan Kumba te i go na di ami, yu no, wi bin gɛt a kɔmɔn ples we wi de mit. A fayn jɛntulman. A no se na wan pɔsin we nɔ go miks pan kalokalo tɔk. A no da wan de. Hassan Kumba, i de na di aviation wing, a tink so. It's na flight commander or so. Bɔt a min, i de na di aviation wing. So i go tɔk to pipul dɛn about the coming of the stabilization force, ɛn i bin de tray fɔ sɛnsitayz pipul dɛn. So i mek am klia se di stabilization force de kam fɔ kam ɛp di Salone Army ɛn di Salone Polis fɔ restore ɔda, fɔ restore constitutionality. I nɔ go dat fa fɔ tɔk bɔt dɛn tin dɛn we a de tɔk bɔt, we mi de tɔk bɔt. Bɔt bikɔs mi no wetin na di mandate of dis stabilization force, mi de go ahead naw fɔ tɛl wi, di pipul ɔf Sierra Leone, se dɛn de kam fɔ kam restore sanity. Dɛn de kam fɔ kam stabilize di kɔntri. Dɛn de kam fɔ kam restore constitutional order. Dɛn de kam fɔ kam ensure se dɛn ɛp gɔvmɛnt fɔ manej ɛni crisis we want fɔ kam ɔp ɔ potential crisis, fɔ kam ɛp gɔvmɛnt manej dɛn, fɔ forestall dɛn potential crisis dɛn ya. So dɛn de fɛn ples fɔ dɛn, which is why Colonel Hassan Kumba go ɛn go fɔ go disayd fɔ tɔk to pipul dɛn arawnd di Hastings Airport. Naw, wetin wi yɛri, wetin wi ɔndastand, na dat Maada Bio ɛn in tim, yu no se dɛn dɔn brayb, dɛn dɔn brayb bɔku, dɛn dɔn brayb, dɛn dɔn spɛn mɔni o, dɛn dɔn spɛn mɔni. That's a part of the reason why mek mɔni nɔ de na di kɔntri rayt naw. Jɔs fɔ mek Maada Bio yuz pipul mɔni fɔ jɔs pruv se i win ilɛkshɔn, bɔt i nɔ wan sho rizɔlt. fɔ jɔs pruv se i legitimate, bɔt i nɔ wan sho rizɔlt. Na dat mek Maada Bio de yuz Salon mɔni fɔ west am arawnd, fɔ brayb ɔlman frɔm lokal to intanashɔnals. Di daymɔn dɛn we i kɛr go, aw i kɛr am go Washington, sɔri, na New York, na so i tɔn bak wit dɛn daymɔn dɛn de. Bikɔs i biliv se ɛvri lɛvul, Minkailu Mansaray dɛn, dɛn ɔda pipul na within di APC, Sidi Tunis, ɛn dɛn chip, dɛn wan dɛn de kin gi dɛn smɔl smɔl dɔla, i kin gi dɛn few leones and this and that. Bɔt we i go intanashɔnal, i se, "A, o, go intanashɔnal, una jɔs kɛr go daymɔn, una kɛr, una go fɛn di daymɔn." Aw dɛn go wit am, na so dɛn kam bak wit am. A mek a tweet we a tɛl una se i nɔ gɛt fɔ tɔk natin. Maada nɔ gɛt fɔ tɔk natin bikɔs i tɔn bak na Salon a dejected man. I tɔn bak na Salon wit in bragadios we i pul na Salon, blɔf among in SLPP sɔpɔta dɛn se i de go na di wɔl stej, a stej usay na Maada Bio in subordinates dɛn, in appointees dɛn, na dɛn fɔ go de ever since na di UN we di Security Council de mit, we dɛn kɔntri dɛn de de chair di UN Security Council, na either di ambassadors ɔ di tɔp, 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 tɔp. I go bi sɔntɛm di Minister of Foreign Affairs. Bɔt wi nɔ si am most of the time. Na di UN representative to that country or the country representative to the UN, na dɛn de chair. Bɔt Maada Bio want fɔ create lɛkɛ se i legitimate. I want fɔ mek lɛ una fil se i gɛt recognition. E, na dis wɔl, we yu wɛr klos we fit yu, nɔto yu de tɔk am. Naw jɔs kɔmɔt na do nɔmɔ. As yu kɔmɔt na do so, dɛn de tɛl yu se dis klos i fit yu, dis klos i nɔ fit yu. Di wan dɛn we bold, di wan dɛn we bold, dɛn go tɛl yu se, "A, bra, usay yu sew dis tin ya?" So legitimacy nɔto tin we yu de bay. I bestowed through the mandate of the people. If yu win di ilɛkshɔn, yu nɔ nid fɔ create dɛn bragadios, dɛn kayn atmosphere around you. Yu nɔ nid am. Wetin du? Bikɔs yu legitimate. Yu legitimate. Yu nɔ nid am. Yu nɔ nid fɔ create. As dɛn se ple kuk de na Frans, yu jomp fɔ go de. As dɛn se Talabi dans de na Korea, yu jomp, yu go. Nɔ, yu nɔ de create legitimacy by that. Yu nɔ de ensure legitimacy by that. However, lɛ wi tɔk bɔt di issue at hand naw, bikɔs dis audio gɛt fɔ lɔng smɔl. Una no se mi, a nɔ de kam fɔ tɔk so nɔmɔ. Why a de kam fɔ tɔk? A de kam fɔ assure una, ɛn a de kam fɔ gi una op, ɛn a de kam fɔ tɛl una wetin de apin behind the scenes. So Maada Bio, i dɔn plan fɔ brayb di ECOMOG. Dɛn se dat wi ticha dɛn bin de tɛl wi dat blak got we yu nɔ kech in the afternoon, na nɛt na yu de kech am. Dat blak got we yu dɔn fɛn sante, we di ples klia, yu fɛn dat blak got, yu dɔn fɛn am te, yu nɔ si am. Na nɛt na yu de go si am. So Maada Bio in plan, wi dɔn ɔndastand based on intelligence we wi gɛda frɔm State House, na fɔ go ɛn go brayb ova 1,000 pipul dɛn we de kam fɔ kam restore stability to Sierra Leone. I plan se we di stabilization force kam, di commanders dɛn, i fɔ tro big pati fɔ dɛn. I fɔ mek lɛkɛ se na in dɛn kam fɔ kam protɛkt. I fɔ fɛn uman dɛn. Yu no, yu se, yu no se dɛn ECOMOG we bin kam tray, yu no se dɛn lɛk uman, dɛn se dɛn bin lɛk uman. So na jɔs fɛn dɛn fayn fayn rare gyal dɛn fɔ dɛn. Bikɔs di uman dɛn we dɛn de gi to dɛn kayn pipul dɛn, na rare gyal dɛn. So una jɔs fɛn dɛn, una jɔs put dɛn togɛda. We dɛn kam, una jɔs push am pan dɛn. Dat na pat ɔf Maada Bio in plan. In fact, dat na in playbook. Na dat Maada Bio dɔn de du over the years. Na dat i dɔn de du over the years. Frɔm we dis man tek ova pawa. If i nɔ sɛt yu ɔp se yu rep, i go sɛn uman pan yu fɔ fish infɔmeshɔn. Na dat na in plebuk. Kamarainba, wi dɔn si am. Ɔda pipul dɛn, a nɔ want fɔ kɔl na ya dɛn nem bikɔs i nɔ impɔtant fɔ lɛ a kɔl dɛn. Bɔt Kamarainba, a go kɔl am bikɔs a dɔn tɔk am, a bin ɔlwez tɔk am frɔm we da kes de kam ɔp. A se it's politically motivated. Dat na wetin Maada Bio sabi. Ɛnitin we gɛt fɔ du wit rogue, Maada Bio ɔndastand aw fɔ go abawt. So a de wɔnda abawt aw pipul we ɛdyuketɛd kam fɔ luk at Maada Bio ɛn disayd se lɛ wi sɔpɔt am, ivin do dɛn dɔn no se i gɛt a karakta we de into serious disrepute. Dɛn no se di man nɔ gɛt da kayn karakta we a prɛsidɛnt fɔ gɛt. Bɔt yet stil, highly educated pipul we a no na sosayti, ayda dɛn fil se i de gi dɛn easy means to power, ɔ dɛn, way yu nɔ go uphold da tin we yu de tɛl yu pikin na os, se yu nɔ fɔ tif, yu nɔ fɔ lay, yu fɔ gɛt integrity? Way yu at that level, yu nɔ fɔ uphold am? Way yu dɔn lan so mɔch, yu dɔn bikɔm, yu dɔn mek so mɔch nem, yet yu de sɔpɔt sɔmbɔdi we de luk at Auditor General ɛn sak am fɔ no gud rizin? Yu gɛt maynd go na pɔblik, tinap, yu difɛnd da kayn man de. Istri nɔ de fɔgiv dɛn pipul dɛn de. Wɛda yu du am in sikrit, wɛda yu du am in opin, ɛnibɔdi, ɛnibɔdi, a ripit, ɛnibɔdi, wɛda yu du am in sikrit, wɛda yu du am lɛk se pipul dɛn nɔ ɔndastand wetin dɛn de pan, yu no, lɛk se wi ful. Ɛnibɔdi we sɔpɔt pipul lɛk Maada Bio, we gɛt siriɔs karakta ishu, siriɔs karakta prɔblɛm, da pɔsin de, i gɛt strɔng integrity prɔblɛm, i gɛt strɔng integrity ishu. Bikɔs wetin na integrity? Simply put, integrity na fɔ du di rayt tin, ivin do nɔbɔdi nɔ de si yu. Na dat mi no. Na dat mi no. Na dat mi papa dɛn bin de tɛl mi. Na dat mi mama dɛn bin de tɛl mi. Na dat mi ɔnkul dɛn we mɛn mi, na dat dɛn bin de tɛl mi. Dat na integrity. Du di rayt tin, ivin we nɔbɔdi nɔ de si yu. Una de grap. Una luk at Maada Bio, in tayp ɔf man, wit ɔl wetin i dɔn du. Fɔgɛt abawt in pasɔnaliti. Fɔgɛt abawt in pɔsin. Bɔt ɔl wetin i dɔn du naw, yu fɔ dɔn kam ɛn se, "You know what? I cannot put my name to this man's name. I can never put my name to this man's face." So Maada Bio in plan na fɔ ɛnshɔ se i brayb di stabilization force we de kam fɔ kam ɛp Sierra Leoneans dɛn fɔ stabilize ɛn fɔ restore constitutional order, fɔ ɛnshɔ se wi kam bak as a country we governed by the rule of law. So Maada Bio de disayd se i dɔn gɛt $10 million. Akɔdin to wetin di intelligence de tɛl wi, i dɔn gɛt $10 million fɔs. Hear me out. Hear me out. Jɔs lɛk dɛn wan dɛn we dɔn gɛda mɔni na Maada Bio ɛn dɛn dɔn it ɛn dɛn dɔn ɛnjɔy, dɛn dɔn tint dɛn nem. A de tɛl di ECOMOG, we Maada Bio gi una mɔni, ɔ di stabilization force, astagfirullah. A de tɛl di stabilization force, we Maada Bio gi una mɔni, una it am. Bikɔs wi no se dat de nɔ gɛt fɔ chenj natin. We Maada Bio gi una mɔni, una it am, una ol am, una it am, una implimɛnt una mandate. Wetin a no, if Maada Bio as prɛsidɛnt ɛn ɔl ɔda prɛsidɛnts we i dɔn mit, we i dɔn lɔbi so fa, ɛn ɔl ɔda big big man dɛn, dɛn nɔ ebul fɔ ɛp am fɔ stɔp di process of restoring constitutional order and restoring democracy in Sierra Leone. Aw ɔdinari soja dɛn we dɛn de sɛn nɔmɔ se, "Una go, una go kech da man, una go, una go kech dis man." Aw dɛn wan dɛn de kam implimɛnt am fɔ yu? Aw dɛn de kam ɛp yu? Aw? We na instrɔkshɔn dɛn de gi dɛn. Dɛn de gi dɛn klia mandet se na X, Y ɛn Z na in dɛn fɔ du. So di pɔynt na ya we a de mek i simpul. Wi de kɔl on the international community fɔ bi alat. Wi no se dɛn no. Wi no se dɛn dɔn no. Dɛn ɔndastand Maada Bio in gem plan. Lɛk a bin dɔn de tɛl ivin di APC dɛn we sɛl awt, we dɔn sɛl awt. Lɛk a bin dɔn de tɛl dɛn se wetin de apin ɛn wetin gɛt fɔ kam apin na Sierra Leone, it is above them. It is way above them. They are wasting their time. A dɔn tɔk am. A bin dɔn tɔk am lɔng tɛm. So a nɔ nid fɔ belabor on that. A nɔ de go bak on that. They are wasting their time. Because this has been decided, and God, in His infinite mercy, wisdom, and power, i dɔn aksɛpt am, i dɔn ɔden am. Wetin du? Bikɔs Gɔd dɔn si di cries of the people of Sierra Leone. Gɔd dɔn si di cries of the people of Sierra Leone. So wetin de kam apin na Sierra Leone? It's been ordained. Maada Bio, a biliv se Maada Bio no, especially in las trip we i tek to di UN. A tink i bikɔm klia. I bikɔm clearer to Maada Bio. So a tink se wetin Maada Bio de du, i de tray fɔ kip in pipul dɛn peaceful. I de tray fɔ kip dɛn law abiding. I de tray fɔ kip dɛn, mek dɛn nɔ, i jɔs de ful dɛn, basically. Mek dɛn nɔ go agens insɛf sɛf, bikɔs insɛf in yon sikyɔriti de at stake. If i kam awt ɛn tɛl SLPP dɛn se, "Oh, this is over," dis, a tink se wi nɔ go ebul am. If i kam awt, so Maada Bio na da kayn stet de i de rayt naw. A want lɛ una ɔndastand da wan de. Lɛ wi lɛf da wan de. Lɛ wi nɔ belabor on that. Lɛ i brayb dɛn. Lɛ i pul mɔni. Lɛ i gi dɛn. As far as mi dɔn no, i min se di wan dɛn we gɛt fɔ sɛn dɛn sojaman dɛn ya fɔ kam restore ɔda, dɛn dɔn no pas mi bikɔs dɛn de gɛt intelligence pas mi ɛn yu. Lɛ wi nɔ wes wi tɛm wit da wan de. A want fɔ tɔk bɔt di stetmɛnt dɛn we Dr. Richard Konteh go mek na wi yad. I vɛri significant, i vɛri, vɛri significant. Wetin du? Because of the future, bikɔs ɔf wetin gɛt fɔ kam apin. I vɛri significant fɔ wi we na yɔŋ pipul dɛn, una we na yɔŋ pipul dɛn we de fala pɔlitiks. I vɛri significant fɔ lɛ wi de lisin to dɛn tin dɛn ya, analayz dɛn, ɛn mek kɔmɛnt. Fɔ lɛ di ɔdinari man, Mami Yebu, Mami Sale, we de na da vilej, lɛ dɛn ɔndastand aw dɛn wan dɛn we lan buk, we dɛn sɛn fɔ riprizɛnt dɛn, aw dɛn de tɔk, wetin dɛn de tɔk, ɛn wetin na di minin ɔf wetin dɛn de tɔk. So a want lɛ una tek una tɛm, una lisin to dis. I gɛt fɔ go ɔp fɔ lɛk 10, 15 minit bikɔs di jɔnalist dɛn de aks am, Dr. Richard Konteh, a PhD holder, a friend of mine, i de rispɔnd to dɛn kwɛstyɔn dɛn ya. So i impɔtant fɔ lɛ wi ɔndastand di bakgrɔn we mi de kam frɔm. Fɔ di APC na di tripartite committee. Dɛn se way mek una nɔ sɔksid, ɔ una nɔ sɔksid ɔp til naw yet fɔ mek di rerun apin. Dɛn bin ɛkspɛkt una se una fɔ mek shɔ se di rerun ɔf di 2023 ilɛkshɔn apin. So yu wan gi wi a synopsis, basically, ɔf wetin apin, wetin na bin una rol, wetin una du, wetin una nɔ du, ɛn aw wi gɛt, usay wi gɛt so de lɛk tide. Mek a jɔs gi a straightforward answer. Di wok ɔf di tripartite committee na fɔ mek recommendations, nɔto wi de implimɛnt. If ɛnibɔdi ɔndastand di terms of reference of the committee, dɛn se wi de rikɔmɛnd actions ɔ tin dɛn we actionable and implementable. Bɔt sɔm ɔda entities dɛn gɛt responsibility for the implementation of those recommendations. So those entities fɔ du dɛn wok. Wi yon wok na fɔ mek recommendations, ɛn wi go very far, almost to the end, fɔ agri on those recommendations. Bɔt Dr. Richard Konteh, aw kɔms, pipul dɛn go want no, Way mek di APC rɛkɔmɛndeshɔn ɔf rirɔn nɔ de pan di men rɛkɔmɛndeshɔn? Wetin mek? Wetin apin? Wɛl, di kɔmiti nɔ bin sɔksid fɔ kɔmplit in wok. Wi bin gɛt a mitin on Friday, usay wi go tru di 80 recommendations, ɛn wi gri se at the end of that, wi go kam to di APC in recommendations. Wi diskɔs am ɛn wi gri se mek APC bring in yon dɔkyumɛnt ɛn dɛn go insert am insay di dɔkyumɛnt, not as an appendix, but as an integral part of the document we wi fɔ insert am. So, ɛn wi bin fɔ sɔpoz fɔ mit bak on Monday fɔ chɛk di dɔkyumɛnt, fɔ fɛn ɔt, wan, wɛda ɔl di changes and corrections we wi dɔn du to di dɔkyumɛnt, dɛn bin dɔn incorporate am. Dɛn, as a committee, wi bin fɔ adɔpt di ripɔt. We wi adɔpt di ripɔt, dɛn wi sayn di ripɔt. Unfortunately, as a committee, wi nɛva gɛt di chans fɔ adɔpt di ripɔt, ɛn wi nɛva gɛt di opportunity fɔ sayn di ripɔt, ɛn wi nɔ ɔlso gɛt di opportunity fɔ ivin pripia di roadmap for implementation, we bin fɔ bi a guide to di wan dɛn we gɛt fɔ rispɔnsibul fɔ di implementation. So, wetin apin we mek una nɔ sayn dis patikyula ripɔt ɛn una nɔ ebul fɔ mek a roadmap fɔ dis patikyula kɔmiti wok? Di lead negotiators dɛn tek ova. Udat na di lead negotiators dɛn? Dr. Samura Matthew Wilson Kamara ɛn Dr. David Moinina Sengeh, dɛn tek ova rispɔnsibiliti fɔ di finalization of di ripɔt, ɛn na dɛn tu sayn am. Dr. Richard Konteh, a lot of pipul, a lot of pipul de se, No mɛmba, mek a finish. No member of the tripartite committee nɔ sayn da ripɔt. Oke. So, a lot of pipul de se, fɔ ɛgzampul, yu, Dr. Richard Konteh, Dr. Kaifala Marah, una na pipul dɛn we gɛt credibility to una nem dɛn. So, ustɛm dɛn ɛnd ɔp fɔ hijack dis patikyula tin frɔm una, di tu negotiators dɛn? Between Friday and Monday. Dat na di las dez dɛn toward the end of di kɔmiti wok. Yɛ. Way una nɔ bin kam awt fɔ di pɔblik instantly ɛn tɛl di pɔblik se na dis o, wi dɔn lɛf naw, wi nɔ ɔndastand wetin de apin? Wɛl, wi gɛt a structure na wi pati, and the structure was duly informed. Ɛn we a gɛt di opportunity tide fɔ tɔk, a dɔn stet am. Ɛn a tink a dɔn stet am in a tweet we a sɛn awt previously. We una fɔs go na di, sɔri if a de kam insay kwik kwik, a de fɛn ɔt se di layn de lag smɔl bit. We una fɔs go to dis kɔmiti, frɔm di 3 days dialogue te to di tripartite committee, una bin aware, bikɔs Salon pipul dɛn op, ɛn wan ɔf di men tin we mek una go into dis 3 days dialogue ɛn di kɔmiti na fɔ di ilɛkshɔn rizɔlt, ɛnti? Mek a mek wan tin klia. Please go ahead. Mi nɔto bin a part of the 9-man committee we go for the 3 days dialogue. Di members of the 9-man committee dɛn de, dɛn go fɔ di 3 days dialogue ɛn dɛn agri on eight recommendations. Those recommendations nɔ bin inklud the issue of results. Rather, Resolution 3 tɔk bɔt the establishment of a tripartite committee with a three-way leadership from the SLPP of the Sierra Leone government, the APC, and the international community represented by the resident coordinator of the United Nations. Di international community bin sɔpoz fɔ provayd sɛvin mɛmba, bɔt dɛn diklaynd. Dɛn nɔ go gɛt dat, bɔt dɛn alaw di resident coordinator riprizɛnt dɛn as one of the co-chairs on the committee. We wi go as Di tripartite committee in session go discuss ɛn kam ɔp wit di terms of reference. Na de wi include in the terms of reference the need for examine the results. Bikɔs fɔ wi, as members of the tripartite committee, wi biliv se the issue of results is so paramount ɛn i de at the center of the whole controversy between the government and the APC. Una lisin to dis pat, a de ple am bak smɔl. Una lisin to dis pat, a de ple am bak. Wetin du is significant to sɔm ɔf di tin dɛn we a de kam tɔk afta we Dr. Richard Konteh dɔn tɔk. The issue of the result is paramount. A wan lɛ una ɔndastand da pat de, bikɔs Dr. Richard Konteh, na in bin de in charge of recruiting the APC political party agents fɔ ɛvri polling station na Sierra Leone, ɛn na in bin de in charge of ensuring that the RRFs, the APC RRFs, be collected and be handed over to whosoever dɛn fɔ an am ova to. So una lisin dis pat. A de go bak pan am a little bit because it's very important. I tɛl wi se, una lisin to am anyway. Na de wi include in the terms of reference the need for examine the results. Bikɔs fɔ wi, as members of the tripartite committee, wi biliv se the issue of results is so paramount ɛn i de at the center of the whole controversy between the government and the APC. And therefore, there is no way we go get into any negotiations without addressing that issue. And na with that spirit, wi gɛt into the preparation of the terms of reference, wi adopt am ɛn wi include am. In the course of the implementation of the work, I mean the sittings of the tripartite committee, indeed, wi insist at some point on the discussion of the results. The government side refused fɔ discuss di results. Wi bin gɛt fɔ brek away ɛn wi go ripɔt bak to wi elders, Dr. Samura and the rest of the leadership of the party, fɔ se dat dis dɔn apin o, ɛn wi de insist dat wi fɔ discuss di results. Dɛn advays wi se lɛ wi lɛf am fɔ discuss am at the end. Wi tɛl dɛn se there is a risk in waiting till the end fɔ discuss am. What if wi wet till the end, dɛn di SLPP dɛn refuse fɔ discuss am? Dɛn se i nɔ go apin. Na wi se, oke. Wi go bak into the meetings, bɔt wi as a committee, wi stil nɔ satisfied. So wi stil tawa se wi fɔ discuss di results. If una recall, wi bin gɛt fɔ brek fɔ 12 days bikɔs wi insist se i nɔ mek ɛni sɛns fɔ mek wi kɔntinyu with the deliberations without discussing the issue of the results. Again, so the leadership of the party under the capable leadership of Dr. Samura Amadu Kamara again direct wi. In fact, Dr. Samura kam personally into the room usay wi de mit, in ɛn David Sengeh. I se, lɛ wi jɔs go ahead and that the positions on the results will be inserted into the document. That was how wi alaw di process fɔ kɔntinyu with the understanding that bifo wi conclude the process ɛn adopt am, those positions of the party as it relates to elections will be incorporated. Because of the sensitivity of the whole issue about the results, wi bin want fɔ bi vɛri klia wit di leadership, as wi dɔn ɔlwez de du, fɔ mek ivin on those recommendations we wi want fɔ insert into the document, mek wi gɛt di buy-in of the leadership. And so wi pripia a draft ɛn kɛr am go to di leadership of the party fɔ mek dɛn seek dɛn blɛsin. At that point, wi bin gɛt a controversy. Wi as a committee bin prefer a recount because of two reasons. One, di international community we na wi moral guarantors, we wi biliv se dɛn fɔ sɔpɔt wi in dis process, dɛn dɔn kam awt clearly fɔ se dɛn nɔ gɛt mɔni fɔ a rerun ɔ fɔ a runoff. So therefore, wi fil se asking for a rerun would be a very Herculean task, since di wan dɛn we fɔ gi wi di mɔni fɔ du di rerun ɔ di runoff dɔn tɛl wi clearly. Una ɔl si di statement from the American ambassador unequivocally, we se there will be no rerun. Dɛn nɔ gɛt mɔni fɔ dat. Di mɔni we dɛn gɛt na fɔ reforms. Ɛn dɛn gi 1.5 million fɔ dat. Dɛn nɔ gi mɔni fɔ election, dɛn gi mɔni fɔ reforms. Secondly, Oke, lɛ wi ol am de. Dis way at this point also very important. Na Dr. Richard Konteh in statement. Se di international community dɔn kam to dɛn fɔ tɔk se dɛn nɔ want rerun. If una rimɛmba, a bin dɔn dil wit di issue of rerun or no rerun. In an election na Sierra Leone, usay nɔbɔdi nɔ gɛt 55%, di lɔ alaw for a runoff. Di lɔ alaw for a runoff. So di international community, dɛn aware of the laws of Sierra Leone. Dɛn nɔ want tɔk bɔt rerun. Dɛn nɔ want mas pan rerun. Dɛn nɔ want push ɛnitin we gɛt fɔ du wit rerun, bikɔs i nɔ de na Salone lɔ. Di ambassador also bin mek am klia se dɛn gɛt fɔ fala Salone lɔ as di tripartite talks bin de kɔntinyu. Ɛn wetin mi no, as best as mi no, di international community no se sɔmbɔdi de we win di elections. Sɔmbɔdi de we win di elections, we na Dr. Samura Kamara. So nid nɔ de fɔ lɛ wi du rerun ɔ no rerun. Na dat di international community bin de tray fɔ establish wit di pipul dɛn we de na di tripartite committee. Bɔt lɛ wi lisin to Dr. Richard Konteh. Wi de kam tɔk bɔt dɛn tɔk de smɔl. Lɛ wi lisin to di dɔk. Lɛ i dɔn. Yu no, dis pipul dɛn na educated pipul dɛn. Wi gɛt fɔ de fala dɛn, wi gɛt fɔ de lisin to dɛn, ɛn dɛn wi kin mek wi smɔl smɔl foolish analysis. We as a committee bin biliv se the elections were flawed, the results were not credible, ɛn wi bin convinced se a rerun we nɔ kɔst natin ɔ nɔ na chicken change. Sɛngbɛ, yusɛf kin finance di recount. Wi bin convinced se a recount go alaw wi fɔ regain di seats we wi lɔs na Port Loko, bikɔs wi biliv se there is no way we SLPP go win fo seats na Port Loko. I go alaw wi an opportunity fɔ regain di seats we dɛn tek frɔm wi na di Western Area, for example. But more importantly, we as a committee, wi biliv se if di SLPP dɛn produce di RRFs for the purposes of a recount, i go expose di fact se di results we dɛn announce nɔ credible. So dis pat ya also very important, we Dr. Richard Konteh, highly educated man, se dɛn bin de propose se dɛn fɔ du a recount. Rizɔlt nɔ de. ECSL nɔ produce rizɔlt. Dɛn dɔn refuse fɔ produce rizɔlt throughout this time. Wetin fɔ bring recount into this whole discussion? Why? Aw recount de kam into this whole discussion? Wetin yu de recount? Wetin nɔ exist, fɔ go kɔnt am? Na bikɔs wi bin de suspect se di SLPP ɛn di ECSL, dɛn bin dɔn go print fek RRFs dɛn. This is why una fɛn ɔt se, lɛ Gɔd ɛp wi. Lɛ Gɔd ɛp Sierra Leone. Lɛ Gɔd ɛp di trut. This is why una fɛn ɔt se, te tide, APC nɔ gɛt 100% of di RRF, jɔs lɛk aw wi dɔn de gɛt na past elections. Who was in charge of ensuring that we collect all RRFs, just like how the mayor du fɔ Freetown, we i kɔlɛkt ɔl di RRF bikɔs i wan win di mayorship? Na bikɔs Dr. Richard Konteh nɔ du in wok. Bɔt lɛ wi go, lɛ wi go, lɛ wi go, lɛ wi kɔntinyu fɔ lisin to dis diskɔshɔn. A wan dɔn am kwik, ɛn dɛn a kam fɔ kam tɛl una wetin mi no bɔt dis ol tin. Ɛn i nɔ riflɛkt di tru will of the people. Ɛn we wi bin fɔ dɔn establish dat, wi bin fɔ dɔn put sufficient pressure on all the actors and the moral guarantors mek dɛn du sɔntin fɔ right those wrongs. Unfortunately, Dr. Samura Kamara insist se wi fɔ, in fact, wi fɔ diklia am prɛsidɛnt, fɔ diklia am se i dɔn win. And of course, wi tɛl am se i nɔ pɔsibul bikɔs wi nɔto a kɔt we gɛt di pawa fɔ annul the results announced by ECSL and pronounce wi yon. And two, wi tɛl am se we are not ECSL. We gɛt mandate fɔ legal authority fɔ anawns results. So we cannot. Dis na di ɔda pat ɔf di diskɔshɔn. Di tripartite na part of the brainchild of Dr. Samura Kamara. Dr. Samura Kamara na wan pan di architect of the tripartite process frɔm usay dɛn go ɛn go gri on the terms of reference to di tripartite we dɛn kam sɛt ɔp. Samura Kamara fala di diskɔshɔn ɛn i fully bin de in tune. So there is no way, there is no way we Dr. Samura go tɛl dɛn wan dɛn ya se, una diklia mi as winner of the election. Nɔ, di role of the tripartite committee na fɔ mek recommendations, nɔto fɔ mek declarations. So there is no way we Dr. Samura Kamara go tɛl dɛn se, una diklia mi wina. If una want fɔ put na di dɔkyumɛnt se, based on the figures we wi si, Dr. Samura Kamara na di wina, that was up to you. However, wetin bin very, very simple and easy and feasible fɔ di kɔmiti in wok, nɔto fɔ radikal lɛk wi o, bikɔs mi, a nɔ de tinap fɔ diskɔs rerun sɛf. Di bɛst possible option dɛn tɛm dɛn de we di wɔl de lisin to, because this is a negotiation. This is a negotiation. Ɛn i dɔn rich da pɔynt naw we dɛn fɔ mek recommendation. For God's sake, dis na educated pipul dɛn. Aw yu de go diklia a wina? Aw yu de go diklia a wina we dat nɔto part of your mandate? Dr. Samura did not, will not, and has never, ɛn a nɔ tink se i smat pas da wan de. Bɔt una lisin to am going forward. Wetin Dr. Richard Konteh bin se dɛn bin want lɛ Dr. Samura Kamara du. Una lisin to am. Not declare. But however, this is a political process, like it's done in other jurisdictions. Wi se Dr. Samura Kamara gɛt di rayt fɔ se i dɔn win based upon di data we wi gɛt frɔm di collation center with 71% of results thereabout, we i bin gɛt a commanding lead of 57%. Wi se i kin interpret in commanding lead fɔ se na in dɔn win. Ɛn if dɛn fil se nɔto so i bi, mek dɛn bring awt dɛn yon data fɔ kam substantiate dɛn yon position. Ɛn mi personally commit misɛf fɔ se di de we Dr. Samura go want fɔ kɔl di press conference fɔ diklia insɛf as di winner. Una lisin, una lisin, una lisin. Mi a beg una lisin. Dis wan very important. Una lisin to am. Winner of the elections, mi, a go stand biɛn am in support. And as long as i de bifo, a go fala am all the way. Bikɔs based upon di data we wi bin gɛt, a gɛt confidence in di data, Ɛn a biliv se i had a commanding lead ɔntil ECSL prodyus infɔmeshɔn fɔ jɔstifay di figɔ we dɛn anawns. Oke, so mebi wi mis da wan de. Lɛ a aks yu egen. Dis, yu dɔn tɔk am, bɔt lɛ a aks yu egen. Lɛ wi ɔndastand am fayn fayn wan. Naw, Samura Kamara bin want fɔ lɛ dɛn diklɛr am as wina ɔf dis 2023 ilɛkshɔn. Yɛ? Ɛn naw yu disayd fɔ tɛl Salon pipul dɛn naw se, if Samura Kamara de kɔl a prɛs kɔnfrɛns tide fɔ diklɛr se in na di prɛsidɛnt ɔf Salon, yu go sɔpɔt am? A go tinap biɛn am as a loyal APC pɔsin, in solidarity wit am we i de mek di pronouncement. Bikɔs ɔf di ɛvidɛns we yusɛf dɔn si. Bikɔs ɔf di ɛvidɛns we a dɔn si fɔ se i gɛt a commanding lead. And please note, there is a difference between a commanding lead and winning 55%. Na tu difrɛn tin. Yɛs. So yu si di jɔnalist bɔbɔ dɛn, dɛn vɛri, vɛri smat. Dɛnsɛf pik da say de we i pik. Yu si, di jɔnalist kam bak fɔ kam aks Dr. Richard Konteh se, yu mek dis stetmɛnt, bɔt a wan lɛ yu mek am egen fɔ lɛ pipul dɛn yɛri. So, bɔt yu si, skillfully, Dr. Richard Konteh, a PhD holder, yu si we i de tek tɛm fɔ go rawnd dat, fɔ se egen, o no, hold on. But there is a difference between winning the election and having a commanding lead. But yet, yu advays yu yon APC lida fɔ lɛ i go ɛn go mek stetmɛnt. Fɔ lɛ i go mek stetmɛnt se in na di prɛsidɛnt. Bikɔs we yu se yu win di ilɛkshɔn, i min se yu na di prɛsidɛnt. Una si wetin a si insay dis diskɔshɔn. Una si wetin mek a bring dis ɔdio ɔ dis vidio, bikɔs mi na vidio a de lisin to. We a de lisin to dɛn we na WIAD. Una si way mek mi rich dis pɔynt fɔ mek una di pipul ɔf Sierra Leone, mek una ɔndastand wetin dɔn apin. Yu no, a kin tɔk dis bɔku tɛm. A se di istri we wi gɛt fɔ rayt, di istri we wi gɛt fɔ rayt fɔ wi yon jɛnɛreshɔn we gɛt fɔ kam afta wi, i gɛt fɔ bi darker than di istri we wi forefathers dɛn lɛf fɔ wi. Sierra Leoneans, a lan frɔm mi dadi. We a kin se mi dadi ɔlwez na di pɔsin we mɛn mi. Di pɔsin we mɛn mi. A man we nɔ go skul, a man we pipul de fil se bikɔs yu nɔ go skul, yu nɔ sabi natin. Dis na di man we mɛn mi, na di man we put mi skul, na di man we lan mi a little bit about the world. I ɔlwez dɔn mek a statement about aw mɔtalman fɔ liv na dis wɔl. I kin tɔk am pan in lokal palansh, we na Mandingo. Ɔlwez mi dadi go se, "Kana fu, kafa fu, yu kam fɔ natin, yu day fɔ natin." I se na dat, na in mɔtalman fɔ pre mek i nɔ achiv na dis wɔl. Yu kam na dis wɔl, yu nɔ liv fɔ natin, ɛn dɛn yu day fɔ natin. So fɔ mi, bikɔs a dɔn lan smɔl buk, a se dis pa, i bin definitely min se mɔtalman, fɔ lɛ yu liv, fɔ lɛ yu liv, yu nɔ achiv natin. Instead of living for nothing, it's better to die for something. Sierra Leoneans dɛn gɛt fɔ bi prepared. Wi gɛt fɔ bi prepared fɔ ensure se dis patikyula episode na di istri ɔf wi pɔlitiks. Wi nɔ lɛt am go pas wi. Lɛ wi jɔyn di wan dɛn, especially the international community, fɔ ensure se wi restore wi democracy. Otherwise, it is finished. It is finished for us. A wan lɛ wi lisin smɔl, lɛ i finalize, bikɔs di jɔnalist aks am, dɛn wi go kam bak ɛn ɛnd dis ɔdio. He had a commanding lead. So if ɛnibɔdi want fɔ se dat commanding lead nɔ de. A bin want fɔ lɛ dɛn diklɛr am as wina ɔf dis 2023 ilɛkshɔn. Yɛ. Ɛn naw yu de tray fɔ tɛl Salon pipul dɛn naw se if Samura Kamara de kɔl a press conference tide fɔ diklia se in na di prɛsidɛnt ɔf Salon, yu go sɔpɔt am? A go tinap biɛn am as a loyal APC pɔsin in solidarity wit am we de mek di pronouncement. Bikɔs ɔf di evidence we yusɛf dɔn si. Because of the evidence we a dɔn si fɔ se i gɛt a commanding lead. And please note, there is a difference between a commanding lead and winning 55%. Na tu difrɛn tin. He had a commanding lead. So if ɛnibɔdi want fɔ se dat commanding lead nɔ de translate into a win, mek i provide in yon data. And to date, ECSL dɔn rifyuz fɔ provide data fɔ back up di figures we dɛn anawns. So what about di wɔd we Samura Kamara tɔk during in las press statement we i pul, we se i nɔ ova yet until i ova? Thank you very much. We min se i want fɔ lɛ ɛvribɔdi stand up for electoral justice. Thank you very much. Dat nɔto inɔf tin? Thank you very much. So a tink se it's very easy to make any type of statement, and that one. I kɔl da wan de any type of statement. Sierra Leoneans, a want una kam lisin to Dr. Samura Kamara in stetmɛnt dɛn we i dɔn de mek ova di tɛm. Di jɔnalist bigin fɔ pɔynt am awt. Wi de kam lisin to sɔm ɔf dɛn stetmɛnt dɛn de, ɛn a gɛt fɔ kot sɔm pat ɔf Dr. Samura Kamara in stetmɛnt dɛn we i dɔn mek afta di ilɛkshɔn ɛn ɛspɛshali afta di tripartite. Una lɛ wi go to da wan de, lɛ wi go lisin am bikɔs i vɛri impɔtant. If yu wan stand biɛn sɔmbɔdi, if yu wan sɔpɔt sɔmbɔdi, yu nɔ go sɔpɔt am ɔntil i go se in na prɛsidɛnt. Na di tɛm yu go wan sɔpɔt am. Di prɔblɛm, a dɔn tɔk am plɛnti tɛm. A se bikɔs ɔf in appearance, wit in humility, dat de mek most tɛm dɛn de underestimate, dɛn de underrate Dr. Samura. Na in dɔn bring dɛn kam. Dɛn ɔl, na in dɔn bring dɛn kam fɔ mek di wɔl kam fɔ kam no wetin hidden. Lɛ wi go to da wan de kwik. Wi de go lisin to shɔt shɔt stetmɛnt dɛn abawt wetin Samura Kamara bin dɔn se. Dɛn wi kam klos. A de klos dis ɔdio wit explaining to yu udat na Richard Konteh ɛn di rol we i ple during and after the elections. Naw lisin. Una lisin to dis stetmɛnt. Though important going forward, can never ever cure the electoral wrongs of 2023 elections. And that is why, as a people's party, the APC will continue to demand a rerun. This recommendation by the APC for a rerun of the elections is the only way legitimacy can return to government and democracy rescued. What do I hear from some of your supporters? That they want the election to be rerun. Is that the APC stand or main opposition stand? And is that your stance as well? It is the APC stance because it is part of the report of the tripartite committee. Thank you. Thank you very much. Dis na di APC dɛn pozishɔn. Ɛn Dr. Richard Konteh se dɛn gɛt structure. There is a structure within the APC we na da structure de dɛn de fala. Wɛl, da structure na in bin gri fɔ se dɛn fɔ mek shɔ se dɛn gɛt a rerun, wɛda donor, no donor, wɛda international community, no international community. This is a negotiation. Yu de put fɔwɔd wetin yu fil se na di bɛst we awt. Yu de put fɔwɔd na di tebul wetin yu as a negotiator biliv se na di bɛst we awt. International community dɔn se wetin dɛn gɛt fɔ se, ɔ di American ambassador dɔn se wetin dɛn gɛt fɔ se. Di APC pozishɔn fɔ bi di APC in pozishɔn. Di international community nɔ bin dɔn aks SLPP ɛn NEC, ECSL fɔ di rizɔlt? Dɛn bin dɔn aks dɛn. Dɛn dɔn aks dɛn. Carter Center, ɔl dis ɔbzavas dɔn aks dɛn. Dɛn prodyus am? Nɔ, dɛn nɔ prodyus am. So di diskɔshɔn fɔ kɔntinyu. Unasɛf fɔ bring fɔwɔd una yon pozishɔn, regardless of wetin di intanashɔnal kɔmyuniti de tink. Una fɔ bring fɔwɔd una yon rɛkɔmɛndeshɔn. If rirɔn na in dɛn sɔjɛst, so be it. Bɔt lɛ wi go lisin to anɔda stetmɛnt we Dr. Samura Kamara bin mek egen afta di ilɛkshɔns. Fellow Sierra Leoneans, let me at the outset state emphatically that the All People's Congress Party is on a firm path to an irreversible victory. We will therefore not accept any skewed results. Dis na pat ɔf di stetmɛnt dɛn we Dr. Samura Kamara dɔn de mek ova tɛm. Ova tɛm, Dr. Samura Kamara dɔn mek ɔl ɔf dis stetmɛnt. Una aks Dr. Richard Konteh, i nɔ bin si di nid fɔ tinap biɛn am ɔl dis wayl? I nɔ bin tink se i impɔtant fɔ tinap biɛn Dr. Samura Kamara fɔ ilɛktɔral jɔstis? I nɔ bin si di nid fɔ tinap biɛn Dr. Samura Kamara fɔ ɛnshɔ se dɛn fɛt fɔ viktri fɔ di APC, fɔ di pipul? Ɔ na onli we Dr. Samura Kamara diklia insɛf as prɛsidɛnt, na da tɛm de dɛn de go fɔ go ɛnshɔ se dɛn tinap biɛn am? So if Dr. Samura Kamara sɔjɛst, lɛ wi se fɔ 1 minit, sɔjɛst se in di ripɔt ɔ in di rɛkɔmɛndeshɔn, una put dis, bikɔs Dr. Samura Kamara, i smat pas da wan de. I nɔ go tɛl yu se una diklia am, una diklia mi. Aw una de go diklia am? Na dɔkyumɛnt una de rɛkɔmɛnd. Na rɛkɔmɛndeshɔn una de go mek, nɔto diklareshɔn. Di dɔkyumɛnt na rɛkɔmɛnd una de rɛkɔmɛnd. We una rɛkɔmɛnd, di rɛkɔmɛndeshɔn dɛn de, dɛn actionable and implementable. A de tek fɔ una tu, tri ɔf Dr. Samura Kamara in stetmɛnt dɛn we i dɔn de mek ova tɛm. Wan, in im risɛnt stetmɛnt, Dr. Samura Kamara se, a de kwot am, "Furthermore, the APC provided evidence in the form of verifiable RRF from 70% of polling stations nationwide, signed by ECSL officials, party agents, and observers, showing that Dr. Samura Kamara had a commanding lead with 57.14% of the votes, making it impossible for the SLPP candidate to win at first ballot." Dr. Samura Kamara, una lida na APC, dɔn mek dis stetmɛnt. Dɔn mek dis stetmɛnt. Wetin lɛf? Wetin mɔ yu want? Wɛl, lɛf da wan de. Dr. Samura Kamara ɔlso se, na da patikyula stetmɛnt de, i se, "Considering these findings, one of our key recommendations is for a rerun of the elections to be conducted by ECOWAS immediately." Yu nɔ tinap biɛn Dr. Samura Kamara. Yu nɔ want fɔ tinap biɛn am. Lɛf da wan de. Kam to anɔda stetmɛnt we Dr. Samura Kamara, a de kwot am. "In light of what we see happening in many parts of the world, it will be insane for us, political leaders, civil society, and international partners to disregard the people's demand for electoral justice in Sierra Leone." Dat na ɔda kwot we Dr. Samura Kamara mek. Yu nɔ tinap biɛn am. Yu nɔ si di nid fɔ ɛp am, fɔ ɛnshɔ se wi ristɔ wi dimɔkrasi. Lisin to dis ɔda kwoteshɔn egen, na di kwot we Dr. Samura Kamara mek, ɛn we i de mek dɛn stetmɛnt dɛn, na spik i de spik. Na rid mi jɔs de rid am bikɔs a gɛt am in dis fɔmat. "If we do not unite to save democracy now, trust me, we will lose the soul of our party forever." Una nɔ tinap biɛn am, yu nɔ tinap biɛn am, yu nɔ si di nid fɔ tinap biɛn Dr. Samura Kamara, ivin wit da stetmɛnt we i mek. Ɔlso, i kam fɔda fɔ se, "It was against this background of untold hardship that the came out, the people came out in huge numbers against all odds to vote for change. Change, Dr. Samura Kamara put under this statement in bold letters. Change of political party and leadership, which was denied. Yu nɔ tinap biɛn am. As a Dr. Richard Konteh, yu nɔ tinap biɛn da man de. Bɔt onli we i diklia insɛf se in na prɛsidɛnt, wonders shall never end. A de se egen, wonders shall never end. A want fɔ tɛl una kwik bifo a dɔn dis ɔdio, lɛ a tɛl una kwik abawt Richard Konteh ɛn di rol we i ple during the elections. Lɛ una kɔmpia ɛn kɔntrast am to di stetmɛnt we i go mek na wi yad. Mɔ de o, mɔ de, plɛnti ɔf in stetmɛnt de. A nɔ want fɔ ple ɔl, bɔt lɛ una lisin fɔ mi some of the most critical part of in stetmɛnt we i mek. Dr. Richard Konteh, na in bin chia di kɔmiti we aya, we rikrut ɔl di APC pati ejɛnt. Dr. Richard Konteh, na in di pati gi $600,000 kash. This is not go and come ɛn wetin sɛf. I bin gɛt kɔntrol ɔf $600,000 fɔ ɛnshɔ se i ebul fɔ manej di ilɛkshɔn, ilɛkshɔn de. Dr. Richard Konteh, a de tɛl una abawt $600,000, nɔto 2, 3 sɛnt o. Dis na huge amount of money we chenj am na Sierra Leonean mɔni. Dr. Richard Konteh, i go sɛt ɔp in ɔfis na Makeni. Una rimɛmba? Una no, una rimɛmba da wan de? I go sɛt ɔp in ɔfis na Makeni. I nɔ sɛt am ɔp na Freetown o, usay ɛvribɔdi go gɛt aksɛs to wetin i de du. Wi bin tink se na strategy fɔ de nia usay di rizɔlt dɛn de kɔmɔt so dat yu go ebul gɛt am, gɛt di RRF dɛn fast. Dr. Richard Konteh ɔlso, na in bi rispɔnsibul fɔ di wok wit di sɛnta we dɛn bin sɛt ɔp fɔ de gɛt infɔmeshɔn ɛn de kɔlɛkt di rizɔlt dɛn ya as dɛn de gɛt am, bikɔs na in na di pɔsin we dɛn bin put in chaj fɔ da wan de. Ɔp to tide, una aks Dr. Richard Konteh, APC dɔn gɛt ɔl di RRFs dɛn. Bɔt Richard Konteh, if una rimɛmba, at one point during da tɛm we ɔlman want di RRF, we ɔlman de aks fɔ di RRF, i mek stetmɛnt se i dɔn kɔlɛkt ɔl ɔf di RRF. Sierra Leoneans, a de simpli se, lɛ wi bi ɔnɛst to wisɛf. Lɛ wi bi ɔnɛst to wi kɔnshɛns. Yu no wetin dɔn kip Dr. Samura Kamara dis fa? A biliv se i jɛnyuin to Sierra Leone, i ɔnɛst to Sierra Leone. Yu lisin in intavyu, yu lisin in stetmɛnt dɛn. I stɛp bay stɛp, i de tɔk. I nɔ de tɔk I, I, I. I se pati, pati, wi, wi, pati, pati, wi. Bɔt yet stil, dis pipul de shield rispɔnsibiliti to dis wan gren man. Dɛn nɔ biliv se dɛn gɛt rispɔnsibiliti wit dis colossal amount of money we Dr. Richard Konteh manej, we i ol fɔ ɛnshɔ se di APC ebul fɔ gɛt RRF ɔn tɛm, fɔ ebul chalenj di SLPP. Te tide, a nɔ de tɔk abawt wetin dɔn pas o, te tide, di APC nɔ gɛt kɔmplit RRFs. So if wi de aks pipul kwɛstyɔn, na dis pipul dɛn wi fɔ aks kwɛstyɔn. A dɔn tɔk am, mi, a dɔn tɔk am, a nɔ de fred fɔ tɔk abawt da de. If na Salone sɛf a bin de, a gɛt fridɔm fɔ tɔk, a de tɔk am. Ɛnibɔdi we de ɛp Maada Bio in opin, in sikrit, ɛnibɔdi we de ɛp Maada Bio in the last 6 years, mi, Wari se, nɔ de gɛt pis wit da pɔsin. A nɔ kia udat i bi. Ɛnibɔdi, a nɔ de gɛt pis wit da pɔsin. Wetin i du? A no wetin Sierra Leoneans dɛn dɔn go tru we dɛn na Salone, ɛn a no wetin Sierra Leoneans dɛn de go tru we de na diaspora, we nɔ ebul fɔ kam om, fɔ kam si dɛn pipul dɛn, fɔ kam bɛri dɛn loved ones dɛn, jɔs bikɔs dɛn de fred, out of fear se we dɛn rich na Lungi, dɛn go pɔynt ɛn se, "E, dis man na in dis o, na Scope dis, na in de tɔk na Facebook. O, dis man na in dis." Just because of that fear, pipul nɔ ebul, nɔ gɛt maynd, nɔ gɛt chans fɔ go visit dɛn kɔntri, fɔ go visit dɛn om. So a bring kam dis diskɔshɔn fɔ tɛl una di pipul dɛn se dis we dɔn apin na wi kɔntri, wi yon istri we wi gɛt fɔ rayt. Even though there is light at the end of the tunnel, wi yon istri gɛt fɔ bi darker. Bikɔs we dɛn pikin dɛn gɛt fɔ de rid am, we dɛn gɛt fɔ de rid wetin dɔn apin, i go bi very, very dangerous na dɛn yes dɛn. I go bi very fearful na dɛn yes dɛn. Wetin du? Because this is not normal. Simply, this is not normal. Instead of yu kam gi wi akawnt ɔf di tin we yu bin de in chaj ɔf, we yu risiv mɔni fɔ, rather afta we di ilɛkshɔn dɔn dɔn, na pati. A ɔndastand se Dr. Richard Konteh go tro. Na pati i go tro. I go mek pati, i go mek big sɛlibreshɔn. Wetin i sɛlibret fɔ? We don't know. Afta we di ilɛkshɔn dɔn dɔn, ivin do i nɔ bring kam di RRF we di APC bin so direly nid. Una no, una no. Up to the point, pipul dɛn de na Salon we de provok di APC, se dɛn nɔ gɛt RRF, o dɛn nɔ gɛt RRF. Wi no aw Dr. Samura ebul gɛda dɛn RRF dɛn we dɛn gɛda so. Wi no. Wi no aw dɛn gɛda dɛn. Pipul shɔn dɛn rispɔnsibiliti. Pipul tro di pipul ɔnda di bɔs. Pipul plan fɔ se dis, lɛ wi jɔs fɛn we fɔ lɛ Maada Bio finish wit am. So lɛ wi jɔs push am, lɛ i go diklia insɛf as prɛsidɛnt. So Maada Bio go finish wit am. Wonders shall never end. Wi de lan as wi de liv. Ɛn mi, a de ɔlwez se am, bifo a liv na dis wɔl fɔ natin, a go day fɔ sɔmtin. At least generation yet unborn go kam tɔk abawt am. Ɛn na dat wi stand fɔ. Ɛn na dat wi go kɔntinyu fɔ tɔk abawt. Ɛn na dat wi go kɔntinyu fɔ hammer home. Thank you very much. A de ɛnd dis ɔdio na ya, and I will come back fɔ kam tɔk to una later on. Una jɔs biliv se democracy will be restored. Una jɔs biliv se wi go go beyond this episode. Una jɔs biliv at the end of the day, there is light at the end of the tunnel. Una go si di layt ɛn una go kam fɔ trɔst wetin wi dɔn de tɛl una se it will happen. Una nɔ lisin to Maada Bio. Ɔl wetin i de du so, ɔl di charade we i de pan, it's a show. It's a show. Ɛn wi nɔ kia abawt da sho de. Wi no wetin de apin. Wi no wetin de abawt fɔ apin. Wi no wetin gɛt fɔ unfold very, very soon. A tank una very much.